Semakin tua, semakin menjadi. Mantap. Masuk terus. Masuk ke sawah. Putih nah, eh. Nah, putih. Belakang. Gas terus. Aman. 50, Bang, kato dio. Tapi dio yang nuntut berapa? Palembang besok, Palembang. Au. Terus kau tu. Macet, macet. Iko ini kayaknyo, kayaknyo ini. Mane? Ini. Au. Katek nyumbang dio. Sikit ah. keselamatan, tapi muatannya 60 ton. Orang-orang dak kerjaan ini kan orang. Tahu dia orang dah balik kerja. Oh, bukan.